Mna ndifuna ke ngoku ubuyela kwinto yobani uba umakhumalo unayo indawo esikileyo kodwa. Nindive ningandingxameli ndizazaza naye kakuhle uba nditsho njani uba umakhumalo unendawo esikileyo. Umakhumalo wafika phayana kuthiwa ubetha igubu, ungumntana owayegcina abantwana, wangena apha as umsebenzi and all of those things ne. Inyani yaziwa ngabo phaa kulaa mzi uba kwenzeka ntoni, noba umakhumalo angazijastifaya athini. And umakhumalo wathathwa naye ehlala ecamkwendlu yakwaMsele. So yintoni ebuhlungu ngoku umakhumalo xa kuthathwa uSamke engumnext door wakhe? And okwesibini, umakhumalo kutheni ezawuthi uSamke nguBob the Builder? Yena why hayi, I think now stood a very low because uSamke zange wathetha ngomakhumalo kanjalo. Yena umakhumalo yintoni ebangela uba ngoku athi uSamke nguBob the Builder? Yintoni uBob the Builder? Because uSamke akho nto azayibhilda phaa, uyotya qha leba yena because oyena Bob the Builder phaa ikwanguye yena Makhumalo. Yho, sizandirhamza iifensi kawonke. Ndiyamthanda nam uMakhe qha sendiyatsho nje uba oyena Bob the Builder phaa, umntu obhatala ii-inshorensi zabantu, obhatala ooMphembe, obhatala iinto ezininzi, nguMakhumalo. Yile ibangela uba abantu bamdike, like badikwe nguye. So kuthiwa ke uSamke waya kwi-Instagram yakhe wayocula uBob the Builder. Guys, hayi, umntu phayana funeke enze sure uba unaye iAshakwanda because akasoze alunge. Yena ebelele ngapha esibhedlele eTroms because kufika uSamke wayefuna abanye abafazi, wayecinga fanuba abanye abafazi bafelisha njani. And also uMakhumalo waba yitshomi noMbali, waba very very close to uMbali. uMbali naye kuthiwa wayeyi-mutual okanye wayeyi-mutual friend kaMayeni, kodwa something like that. uMbali wayitshomi kaMayeni, kodwa wamthatha wamfaka ekhwapheni uMakhumalo. So ndifuna ukuqonda uba bekutshata umntu waseshabeni okanye umntu wangakulomangwabi okanye umntu waphi, ebeza kwenza njani uMakhumalo. Like ndiyafuna uandastenda because ekugqibeleni sekehethi kangaka nje ebezawuthini, ebezawuvuma athi lwandle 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 into engapheliyo. Qha ke ngoku ulwandle wathi ndiza kugqebha iduma soze liyeke ukopa. Isithembu, hayi, yi-full-time job and a half. Yeah, bethunandi sidibene kwi-comment section sada guys. Nanko uShibazi ke ngoku apha uncokola nodade wabo bashukuxa le ndaba yoba umamkhulu emlonyeni wakhe alipheli igama likaMamyeni. Mamkhulu mos wayemshiyile uMayeni wambetha ngesitina xa etsho isitina sakhe siyavakala. Yintoni ngoku igama likaMayeni nanamhlanje, so many years later, kune-granddaughter nee-grandtontoni usathetha ngesitina? Like awonelanga because bekufana mos uyawuba satisfied. Phofu aba bantu banabantwana abavanayo. And I understand what kind of household that they're trying to create. Ingathi abanye abantu barezinishayo basezingqondweni ngabantwana ukodlula abantu abadala. Like kuyakruthwa-kruthwana. Hayi, angeke bethuna.